Биһиэхэ штурмовой рота баар, ким Ахмат сила диэннэр. Олох пиздецтэрин эмиэ таһара сылдьаллар. Олох аҕыйах биһи ротабытыттан иккиэ буолан хааллыбыт. 120 киһиттэн икки киһи хааллар наһаа үрэбит. Бля тааҥканы утары автоматынан утары киирээһин дьэ. Ону блядь Ахматтар кэлэннэр о блядь Ахматтар кэлэннэр өссө быһаабыттарын бля Ахмат уолаттарыгар блядь махтаныы буолтун махтананна пиздецпит олохтообуттарына Онно бля Ахмата кэлэннэр ол блядь командир полкабытын ытаһыспыт. Ты что делаешь, бля, почему, бля, пацанов против танков с автоматами отправляешь? Где танки? Ыытыллар. Ну, командиру башы тугу таһан баппыла. Оторохто этэн Ахматыр онно ханнара тураллар, ханнара тылга тураллар, штурмовойдар бааллар эбит Ахматыр кендер. Дьаабылаан эрэллэр биһиги Мобиктартан блядь ротабар соҕотох хааллым буолла мобилизованно. Уонна ол биир уол баар Бандиков диэн Дьокуускай уола контрактик икки эрэ уола хааллыбыт. Бүттүбүт уонна. Бля танка утары киирем. Абас курдук блядь сэриитэ ийэ абаны.